မင်္ဂလာပါရှင်ဗီအိုအေဒီဗီမဂ္ဂဇင်းစီစဉ်ကကြိုဆိုပါရစေ။ဗီလာ၄ရက်စနေနေ့ဒီဗီမဂ္ဂဇင်းစီစဉ်မှာတင်ဆက်ပေးမဲ့သတင်းတွေထဲမှာတော့ကင်ညာနိုင်ငံမှာတက္ကသိုလ်ကောလိပ်တစ်ခုရဲ့စစ်သွေးကြောတွေဝင်ရောက်တိုက်ခိုက်ခဲ့လို့လူတရာ၄၀ကျော်သေဆုံးခဲ့ပါတယ်။ It is suddenly that we lost 147 lives. ကျွန်တော်ဆက်ပြီးသွေးကြောတွေကဒဇာဂံဖြစ်ဖန်းစီတက်ခဲ့မှုတို့တွင်ကျောင်းသား 80 ကျော်လဲတန်ရရခဲ့ပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံဘက်ကလေကျောင်းတက်ခဲ့မှုကြောင့်တရုတ်လူမျိုးတွေသေဆုံးခဲ့ရတဲ့ကိစ္စအတွက်မြန်မာအစိုးရကတရုတ်နိုင်ငံကိုတောင်းပန်ခဲ့ပါတယ်။တိုင်းဒေသနဲ့နိုင်ငံဖွဲ့ဆက်ချောက်ဖွဲ့နဲ့မြန်မာအစိုးရကကြားမှာလဲအပြစ်ကရစိတ်သဘောတူညီချက်မူကြမ်းကိုလက်မှတ်ရေးထ
sanya pun bersih deh bulu. Lepas ini sanya mula malai bah sanya beni deh. Sini U Aung Thein ngapio lai bare. Ada awu di semua isu raga. Besar dia besar kalau beni jala boleh. Lebaran awam jenis ini mungkin ia perlu tangsu dulu ego pukul lagi sama. Nengah negara tamu yang cari mizong dia barai lantai jang biswe lambiro. Biarkan tanya yang ada dulu juga. Najis sebut bawa narama. Tiaswe kau meyakai bulu seni uang dengan bio barai. Lebaran awam sama tawen si dulu ego tiaswe nampu belu keri seni dulu American tawen si dulu ego layak sembjare. Nampak nengah seni mian kau yang seni uang dengan view mian ganggu macam macam siapa macam sih. बस इंडिया से निजाम जेमो है इंग्लिश आदि के अंदाज़ ही से ने कबार वहाँ ठेचा जो जादू रीने नूबिन्याशी ने ये दिन से गुप्त जब भी नहीं रहे तने आंध्र दिन वाली गुले नवाई माटोलंग भी मावा क्या Kenyang dengan semua bangga Garissa terkutuk kolego Al-Shabaab sedujuar yang wajar tak kaki lejut. Jangan dia lihat temennya tersungguh barai. Tak kaki mudah makhluk seyau temennya leh dengan jadu agi jarawa. Nampaknya ni lihat dekai muzon dia lumiu di sungai ada bawa nampaknya ni dia orang yang utama mereka barai. Tapi dah lalu ni pun tercakap ni suara cuma ro biarkan saya muzon itu baru ni nengke jawab. Mereka yang baru jin dia ya khusus lepas garo nampaknya itu dua bi nampaknya ini siwa ini ni rigu tetapi itu ni suni ke jawab. Di luar tu jaga itu ni rigu kudanya juga suzi dengan sebiji awal ikhnya. Kenyang dengan semua bangga terkutuk kuku Al-Shabaab selama sedujuar ini yang dekai muzon. Dia lihat kena utama mana di sungai wale. Garissa terkutuk kolej wengu sedujuar ini. Ibrahim ni ni kah sini dekai kiamah. Kena sekut utama mana le dengan yadua kita lu bilai wengi kah belajar ke wale. Nainai cicah ang jangari ku desakan ni pilih panzi dekai muri tuan. Tidak mah liu ku le tuker nengai jawale. Jangan tuan kah jangan ngaya jauh lo kete nengai jawale. Nenek pungsu cari tanah mereka, jangan siapa siapa tertutup kalau di negara yang tak terkenal. Jangan mereka Islam pada wni itu lebih biro Kristian jangan mereka tapi kelelu memang lelah dulu mereka berwarai. Nampaknya mana lelaki ini na puas cawapan yang suah jah, tanah yang lalu pihak yesiye mujang itu baru juga jawarai. Tanah yang lalu pihak yesiye ni naik apuai kuzleri ne, biasa ni naik pasang ini orang kampi kuzleri di mujang itu masalah tungsa dia ni kata baru lama tu naik rawa. Tawadu kita sajau muzium bah cedigu, nengen otamra kaguai usi cedu pawang posi tare, biasa ni nyai posang ibu kampiye tipuje yau yama pedalwe, dana lana kai posi ribagale, tadi suni buat jumpa biro, kongsan luya tawadu ni hu teman yau yama pebare, adu miu tipuje di yau biro ma, dana ngalung pika yasai sajau gu, bida lama yitu jama pebare, kulo lana kai posi cawu pone suya aja, pika yasai muzium gu tawadu nengen apa, kulo temaka yapa temaka ne American biro suru gua cuzu kejawale. เดี๋ยวมีมาเนื้อจะยูนันเนเรมามีมาไต่เลยบอกว่าเจ้าชายเดียบงจังเดี๋ยวลุงมีงาอุติสงเกียร์เดียบมีมาเป็นการนี้เราต้องมันเกี่ยวอะไรมีมาเนื้อใจวุ้งจีอุวนาโมลินฮะเดี๋ยวเนื้อใจวุ้งจีวันจีกูเบจิมิโรมาจาราบินีดงาตุสงต้องมันเกี่ยวเดี๋ยวเนื้อใจวุ้งจีธนากาจินยาเจ้าทบาร์เลยตุสงตัวดูเรียนมีตาดูเรียกูเลยมีมาเนื้อเป็นการโยจีปิบุกังหันเกี่ยวเดี๋ยวจินยาเจ้าเทม่าพบยาวเลยเดี๋ยวจังเห็นบ่มาผมบอกเกี่ยวมึงเนี่ยเ
ဒီနေ့ကဖြစ်ခဲ့တဲ့ဘုံကျဲမှုနဲ့ပတ်သက်လို့အဲ့ဒီဘုံဟာမြန်မာလက်ရက်ကကျဲခဲ့တဲ့ဘုံမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးမြန်မာအစိုးရကရင်းနှုံးကညှဉ်းဆန်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ အမေရိကန်ပါတီကြီးနှစ်ရက်ရဲ့ကုလသမဂ္ဂအဖွဲ့ဟာဣဘရာဂတရက်နေ့ကမြန်မာနိုင်ငံကိုတွားရောက်ခဲ့ပါတယ်။အောက်လွှတ်တော်လူနည်းစုခေါင်းဆောင်ဒီမိုကရက်အမတ်နန်စီပလိုစီဦးဆောင်တဲ့အမေရိကန်လွှတ်တော်အမတ်အဖွဲ့ဟာနေပြည်တော်မှာသမ္မတဦးသိန်းစီနဲ့တွေ့ဆုံပြီးတော့လူခွင့်ရေးကုံတွေးနဲ့လူညွေးဆိုင်ရာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်နေတဲ့ကိစ္စရပ်တွေကိုဆွေးနွေးခဲ့ကြတယ်လို့လွှတ်တော်အ
င်ယူကောက်ပေါ်နဲ့ပတ်သက်လို့အရေးကြီးတဲ့ကိစ္စရပ်တွေကိုဆွေးနွေးခဲ့ကြပါတယ်။
Yangon Myoma, the Yapa Lumu Puezi goes Larry Ned to Sons Maro, Lula Swa Topo Gwen, Sue Gwen, then Lula Quenigo, Sunigi Jaware. Rashaning a sheep begad, the eager need a call spinlet emma. The mom who dan, dear Dozen Hill Barre, Rashang Apan Timo, Ibrala Tianiga Nimu Kiama, Nazet Chow Yau, the Sunday Barre. The she chose the Yoku Gaze Tanai Biro, Satunga Piosoni Zepipari. Delny Vostok, a Mishi at the Moboma, Mimananga, Lizard Hill Padore Tema. နှစ်ဆနှစ်ယောက်ကိုကေဇေထားနိုင်တဲ့အကြောင်းရုရှားမြန်မာတန်ယုံရဲ့ဝက်ဘ်ဆိုက်မှာနံမရီနဲ့တကွာတောက်ချာနေကဖော်ပြထားပါတယ်။ဂျန်နဲ့အယောက်20ရဲ့အခြေအနေကိုတော့မသိရသေးပါဘူး။ကမ်ချောက်ကဂျွန်းဆွေနားမှာတင်မောဟာရာဝတုတစ်ခုခုကိုတိုက်မိပြီးတော့ရုတ်တရက်နှစ်မြုပ်ခဲ့တာဖြစ်နိုင်တယ်လို့ရုရှားစုံစမ်းသူတွေကတုံ့တန်နေကြပါတယ်။ ဥပဒေ စိုးမိုးရေး ဆိုတာဟာ မြန်မာ နိုင်ငံမှာ အပြောပဲ ဖြစ်နေပြီးတော့ လက်တွေ့ အပြည့်အဝ လိုက်နာ ဆောင်ရွက်မှု မရှိသေးဘူးလို့ လူ့အခွင့်အရေး ဆိုင်ရာ အမှုတွေမှာ လိုက်ပါ ဆောင်ရွက် ပေးနေတဲ့ ရှင်နေ ဥ အောင် သိန်းက ပြောလိုက်ပါတယ် တန်ကာရော အများပြား နဲ့ ရတား တချို့ တန်ရာ ရရှိခဲ့ကြတဲ့ လက်ပရောင်း တောင် ဂျေးနီ စီမံကိန်း ရပ်ပေးဖို့ တောင်းဆို ဆန္ဒပြသူတွေကို အာဏာပိုင် တွေ ဘက်က အလွန်ကျွံ အင်အားသုံး နှိမ်နှင်းခဲ့တဲ့ ကိစ္စမှာ ဆိုရင်လည်း တာဝန် ရှိသူတွေကို တရား ဥပဒေ အရ စစ်ဆေး အရေး ယူမှာကို နိုင်ငံတော် သမ္မတ ကိုယ်တိုင်က ပယ်ချခဲ့တယ် လို့ ဆိုပါတယ် အခုလို တာဝန် ရှိသူတွေကို တရား ဆွဲ နိုင်ဖို့မှာ အခက်အခဲတွေ ရှိနေတဲ့ အကြောင်း American တာဝန် ရှိသူတွေကို လာရောက် ရှင်းပြတဲ့ မြန်မာ နိုင်ငံ ရှင်းနေ မြ ကွန်ရက်က ရှင်းနေ ဥ အောင် သိန်း Washington မြို့တော်ကို ရောက်ခဲ့စဉ်မှာ ဦးကျော်စံသာ တွေ့ဆုံ မေးမြန်းထားပါတယ် အပြည့်အစုံ ကြည့်ရှုနိုင်ပါပြီရှင် ဆရာဝန်တင်ခင်ဗျာအခုလိုဗီအိုအေမြန်မာဘက်ကိုတွေ့ဆုံမေးမြန်းပြီးရတဲ့အထူးကျေးဇူးတင်ပါခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်လည်းပြောခွင့်ရတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့အခုဆရာဝန်တင်တို့ရောက်လာတဲ့ကိစ္စဟာလက်ပတောင်းကဒေသခံတွေတကြွလှူရှားသူတွေရဲ့ဆန္ဒပြပွဲကိုအစိုးရကအင်အားအလွန်ကျွံသုံးပြီးနှိမ့်ကွက်ခဲ့တဲ့ကိစ္စကိုဒါနိုင်ငံတကာသိအောင်လာရောက်ဖော်ထုတ်တ
ตั้วชอกท่าได้คามาตะสันเรือเล่มคันมูไปฉะไล่เดี๋ยวรู้เปล่าว่าหุบไปเนาะมันมาเลยครับสรุปบาผิดโลตรุดีหาโหเล่มคันมูโลตุ้มตับไปแล้วตะกระดีมุอ่ะเตยซ้วนเนี่ยกิจาหุบไปเนาะเตยซ้วนเนี่ยหมู่หมู่โลเลยจนเราชื่อเนี่ยเตยซ้วนสีสินลุบตาว่าบาผิดโลเลยสรุปตรุเอาไปก็ดีเป้ฉะหน่ายเนี่ยสรุปกิจาก็ดีปิดุวนันวินีเลยไปอเส้นบ่เลยจนเราเตยซ้วนมั้ยสรุปตรุเนี่ยอเส้นเนี่ย สัวตมราชีอ่ะคุ้มอยู่ไม่ต้องขันหมดรู้ว่าบาเลยเอ้อจนเราคุ้มอยู่ไม่เลยตองเลยตองมาเลยだแม้คุ้มอยู่ไม่สัวปิริปิถาไม่ชื่อบ่เปียจนเราอเส้นล่ะสัวไอ้คุ้มอยู่ไม่เมียเว้นเนี่ยเยสกะมาอหมู่ตั้วพ่นเนี่ยด้วยจ้องเยสกะอหมู่เล่มคันเนี่ยมูสัวยิ้มเปียล่ะอ๋อสัวตมราชกูไหนกะดิอหมู่กูเตียสัวคุ้มไม่อยู่สัวตบอผิดนะบ่ไอ้ตบอเตยออกบาเลยสัวตะกระเมียนมานักงานมาอะกู อุชุยยันเดียตะคูลงอานาบายอภเวสีมาจีนหลูละตมราโอตรอเมมะอ่มัดเพียนเนี่ยล่ะครับผู้มีเลนี่จุนูน้าเลยจ้ะยังดิตมราก็เราไปรู้ลงจีนไปแม้แล้วเวอุมาอาภิญตมราตาจิยัดท่าเลยตมราตะแกอานามเสียฐานะฤาเสียปิไดยโรบารู้ตรุฤาก็เล่มคันมูสิตักก็ไปรู้ผิดเลยสอเปียเนี่ยสออกุตมราโกไรงะดาวคุ้มไม่ปิบูสอแล้วตบอดิที่สามามาเลยบาผิดรู้เลยสอปิไดฐานะสอล่ะเลยติยะไดแม้จนเรากาลုံบ่เลยกาไวเนี่ยลုံยวนี้กองซีเย แล้วเล่ามาชื่อนี่แหละอภิเษกอธิกจ่าเราสรอกตมราก็เลยไอ้เฉยมากาลวงอ่ะมาเลยตัวก็เลยone of the member บ่เลยอภิเษกวันตะคู่นี่แหละตัวชื่อนี่แหละตบบ่เนาะเออดีกาเวอุซีจุกแกอฉินนี่ใบอ่ะปูพี่แล้วเทเทวนผิดเลยมั้ยรู้จนอยู่ซะบาเลยตมราคุณไม่ปิดอะไรกิจมาแล้วบ่โอเคไอ้ตบบ่ได้ออกบาเลยมั้ย ส่วนนอกทุกอ่ะดีพี่มูกอ่ะบล็อกที่จี้เจ๋เลยพี่มูกโหลอาจารย์เนี่ยပြောနိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာပြည်တံတွေပါတယ်ဘလောက်ကြက်ခံနိုင်လဲဆိုတာမသိရမယ်ဘလောက်ထိကြီးကျယ်ပါတယ်ဒီကိစ္စကြီးကျယ်လာတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဂျီနီဗာကွန်ဗင်းရှင်းအတမ်းမြစ်ထားတဲ့ဒီဖော့စဖရပ်စ်ဟောပါတယ်မီးစုံဓာတ်ပါတယ်ဒီဝက်ပန်ဆိုအသုံးပြုတာပေါ့လေအဲ့လိုအသုံးပြုတဲ့အတွက်ဒီရဟန်းတန်ဃာ
ဒီကိုသိဖို့ဆောင်ရွက်ပေးပါဆိုလို့ကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့ရေစကန်အမှုဖွင့်ကြံကြမှုစတင်ဆောင်ရွက်ပေးတာပေါ့အဲ့တော့ဒီဟာကတော့ပြောရင်တော့ grievous heart ပေါ့ဗျာအပြင်းထန်နာကျင်စရာမှုရဲ့ဘောင်တွင်းမှာတော့
Pimusan Uri Yaro, John Winnibar. Okay, the two Nangan Rima, the democracy Tonga, Luke, Queen, Liza, a good down Mugu, Guloda, good down you hear it, Nanganimas, and the two downs with nuclear at Little Damup Cabiswain. Mato tried down Mass and Lancomson Puebido, Pisil, Tidia, or Yibiade. A good man and Mass and Lancomson looked at Rogiare, so Ailu. ပြုလုပ်ခဲ့တဲ့ကျူးလွန်ခဲ့တဲ့လူကိုအရေးယူဖို့ဆိုတာသူတို့ပြဌာန်းချက်တွေမှာပါတဲ့ထင်ပါတယ်ဆုံးဖြတ်ချက်တွေမှာအဲ့ဒီဟာကဘယ်လောက်ထိသူတို့လိုက်နာပြီးအရေးယူပါလဲ။ကျွန်တော်နိုင်ငံမှာတော့အဲ့ဒါအစဉ်လာမရှိဘူးပြ။နော်။အဲ့အရေးယူဆုံးမ်းတဲ့အစဉ်လောင်းနေပဲပြီးပြတ်သွားတာပဲ။အဲ့တော့ဒီထုတ်ပြတာတို့နှုတ်ထွက်ခိုင်းတာတို့ဆိုတာတော့ဒီနေ့ထိကျွန်တော်တို့မကြား
ဥပဒေရဲ့အပေါ်မှာဘယ်သူမှမရှိဘူးဘာညာဆိုတော့တရားဥပဒေပေါ်မှာသူတို့ရှိနေတဲ့သဘောပေါက်ကုန်တယ်အပေးရောက်ပါတယ်ခင်ဗျဘာဖြစ်လို့တရားဥပဒေဆိုတာလေသူတို့ပြတ်ထန်တာပဲလေသူတို့ပြတ်ထန်တဲ့ဥပဒေကိုသူတို့ကိုယ်တိုင်ကလေးစားလိုက်နာကိုလူတွေတို့ကျွန်တော်ဘက်ကအဲ့လိုမြင်ပါတယ်အခုကဥပဒေပြတ်ထန်လိုက်အဲ့ဥပဒေကပြည်သူလူထုတွေပဲဆိုင်နေငါတို့နဲ့မဆိုင်ဘူးဆိုတော့ဒီအာ
ni simangain kaisa go pha jaung luri ga law thi nit nam mae ba nya sui do ra luri ga lem khan ja le luri si de dai mae lout da luri ga zut set lou ni de u ma myet song ne nai shin mae so yin myet song kaisa ja ro pi tu ye san na ya chano ya sai ma le so ya sai do de myet song ma pi tu san na go lai na pi ro di kaisa ma ba jaung ma lai na nai mu lo tin ma le bon de chano chin a myin byo yin bo le no di kaisa ga This song are generally less is man gain told us, ra. Tanang alone, tie, but the Jagisaya lepenia volley. A good Joe Siwaga, general, see why Ubine volley. That's see why in it. One bomb see why in a coup. A shindre bido, a Joe Siwao, Shajara Gisau. At a long loama, the commissioner, Puebis, so necessary Kajama. So I Joe Siwas or Palali, but ma, so I Joe Siwarama, Palabo Mapo Ubo, no. Hello. သူတို့ကလည်းဒီဟာလည်းဒီလက်ဘရောင်းတောင်မှာလည်းဒီသူတို့တူးတဲ့ပြူတာခါသူတို့တေးဥပီမှာတူးဝန်တူနီးနဲ့မတူတဲ့ဟာမျိုးအိုပန်မိုင်းပေါ့လေလုတ်တဲ့ခါကျတော့ဒီလေယံမြေတွေပေါ်မှာဆွန့်ပစ်မြေတွေအများကြီးအသုံးပြုရတယ်အဲ့မှာလေသမားတွေကသူတို့ရဲ့လေယံမြေတွေကိုတချို့ကရော်ကြီးယူပြီးတော့ရွေးလေသမားရှိတယ်တချို့ကရော်ကြီးမယူဘဲနဲ့သူတို့မယူဖလာယဉ်ကျေးမှုအရသူတို့လုတ်ကင်စားတော့တယ်လေမရှိသူတို့
ဒီနေ့ဥပိုင်ရဲ့စစ်တပ်ဥပိုင်ရဲ့အကျိုးစီးပွားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒါရဲတပ်ဖွဲ့ရပါလीเนาะရှင်းပြောရင်တော့ရဲတပ်ဖွဲ့ဆိုတာလဲစစ်ရဲတပ်ဖွဲ့လို့ပဲပြောရမှာမှားဘူးပေါ့ဗျာအဲ့တော့အပြင်းထန်နှိပ်ကွက်တဲ့အပေါ်မှာလူတွေအခုလိုထိခိုက်ဒဏ်ရာတရားတွေဖြစ်ပြီးတော့ဒီဒေါ်ခင်ဝင်းဆိုတဲ့အဆင့်ဟာနောက်ဆုံးအဆင့်မှာတေဆုံးတဲ့ခေါင်းသ
ဆိုရင်တာဝန်ရှိတဲ့လူတွေကိုစုံစမ်းရမယ်ဆိုတော့ပထမဆိုတော့ပါမယ်အဲ့ဒါမလုပ်ဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဒေသနစ်နာတာဒေသခံတွေရဲ့ဘဝနောင်ရည်သူတို့ရဲ့ဆုံးရှုံးရမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လဲဘယ်လိုဆောင်ရွက်ရမယ်ဘယ်လောက်ရောကြီးပေးရမယ်သူတို့ကျင်းအောင်ဆိုတာပါတယ်လို့ထင်ပါတယ်အဲ့ဒီဟာကဘာကြောင့်ဆိုင်လက်မတ်တာသူတို့မဆောင်ရွက်နိုင်တာလဲခင်ဗျာနောက်ပိုင်းတော့ခင်
ဖြစ်ကြတဲ့ဆန်းပေါ့ဗျာဘယ်သူမှလည်းမရှိဘူးအစာဦးလေးစောက်ပေးထားတယ်ဆိုတဲ့ဘောမျိုးနောက်ပြီးတော့အလုတ်ကန်ပွင့်လင်းအောင်အလုတ်ကန်ရရှိရေးဆိုတာလေအဲ့ဒီလူသမားတွေကအဝတ်လျှော်တဲ့အစင်ပါအစင်ဒီလိုအစင်မျိုးတွေနဲ့ထားပြီးတော့အမှန်တော့တရုတ်ကအဩဇာခံတဲ့ဘောမျိုးနှစ်ကိုခံနေရတယ်လို့အဲ့ဒီပြည်သူတွေကလည်းအဲ့လိုမြင်နေပေါ့အဲ့တော့တို့ကတို့မီယူဖလာဒီလဲမီပေါ်မှာပဲ
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ယဉ်ကျေးမှုတစ်ခုလို့ဖြစ်နေတဲ့အတိုင်းသားပါပဲဟုတ်ကဲ့နောက်တစ်ခုမေးချင်တာကဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်မြန်မာနိုင်ငံလူထုခေါင်းဆောင်အတိုက်ခံခေါင်းဆောင်ဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်ကိုနှိုက်ကြတဲ့စုံစမ်းကော်မရှင်ထဲမှာတာဝန်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်နဲ့သူကိုယ်တိုင်သွားရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့သတင်းသမားတွေနဲ့အပြင်ကကြားတာပေါ့လေဒေါအောင်ဆန်းစုကြည
ဒီအားလုံးကသဘောတူအောင်မယ်လို့လည်းပြောလို့မရအားလုံးကိုလည်းစန့်ကျင်မယ်လို့ပြောလို့မရဘူးလေနောက်ဆုံးကျွန်တော်တို့ဒေါန်ဆန်းစုကြည်ကနောက်ဆုံးဒေါက်ခွင့်ဝင်းတည်ဆုံးပြီးရနောက်ပိုင်းပေါ်ပေါက်တဲ့အပေါ်မှာသူ့ကော်မရှင်နာအစီရင်ခံအတိုင်းလှုပ်ဆောင်ခြင်းမရှိဘူးဆိုပြီးတော့သူပြက်ပြက်တသားပြောလာတဲ့အစဉ်ဖြစ်လာတာပေါ့လေဒါဟာကျွန်တော်တို့ရဲ့ တိကတော့ကျွန်တော်ဥပိုင်ရဲ့အကျိုးစီးပွားအဓိကကြာနေတဲ့သဘောပဲဒါပေမဲ့အကျိုးစီးပွားတွေသူတို့ဘယ်လိုခွဲဝေပေးရအစိုးရအကျိုးစီးပွားကိုပြန်ပြီးတော့ပုံပေးလာတဲ့အဆင့်တွေဖြစ်တော်냐လဲဒါတွေကကျွန်တော်တို့ပွင့်လင်းမြင်သာမှုမရှိနိုင်တဲ့အတွက်ဒါတွေကမှန်တယ်လို့အတိအကျယုံကြည်လို့လည်းမရနိုင်ဘူးကျွန်တော်ဘက်ကအဲ့လိုမြင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့တကယ်တော့ဒီကိစ္စဟာဒါ tip of the iceberg ပေါ့ကြာဒီကဲတုံးကြီးအောက်မှာနင့်နေတာကိုပြရမဟုတ်ဒီကဲတောင်ရဲ့ထိပ်လေးကိုပဲ ဒီကဲတော့ငါထိတ်ကလေးကိုပဲမြင်နေရတာပါမြန်မာနိုင်ငံအနှံ့အပြားမှာတရုတ်နိုင်ငံရဲ့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုတွေအများကြီးရှိတယ်ဒီလိုချိုးဖောက်မှုတွေအများကြီးလည်းပဲတခြားတံငွေလိုင်းပိုက်လိုင်းကိစ္စတို့ဘာလို့မှလည်းပဲကြားနေရပါတယ်ဆိုတော့ဒီဟာတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့တခြားဒီအလားတူကိစ္စအခုလုံးလွှမ်းခြုံပြီးတော့လှုပ်ဆောင်ဖို့ကြိုးပမ်းမှုတော့ဘယ်လောက်ရှိပါလဲဒီဟာကိုတားမြင်နိုင်အောင်ဒ
ตั้วลีล่ะใช่จ๊อบผู่รอจนเราหยอดไปไอ้มาจ้ะรอดิเตยุหลุตมะรีอ่ะตะแกตรุคาเรโหลงจုံเนี่ยอสอู้บ่เลยเนาะเตชันหนีพี่รอจนผมมาหลุตมะรีอ่ะโหตองยาลีมาย้วยเพียงเจลีนี่เนาะดนิโมลีนี่เนี่ยหนีเราจนตุ้ยได้เอ้อบาเพิ่นเลยสรุปว่าไอ้หลุเนี่ยမျိုးหนีจินเนี่ยสรุปเลลุสรุปเลยပြောล่ะครับแค่ตาอานาบายอภเวซีอ่ะแลตะยุสรุปเลตนเนี่ยครับ တရုတ်ဆိုရင်လက်တွန်နေဗျတရုတ်ကဂျိုးစီးပွားကိုသူကအကာအကွယ်ပေးရမယ်ဆိုတော့အယူဆွေးနေတဲ့အယူဆအဒီနေ့ကျွန်တော်အစိုးရနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအာဏာပိုင်အဖွဲ့အစည်းတွေမှာရှိတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ကဒါတကယ်တရားမျှတမှုကိုဒါကင်းဝေးစေတဲ့အချက်တစ်ချက်လို့ကျွန်တော်မြင်တယ်တကယ်မျှတတာဖြစ်တဲ့လို့ကျွန်တော်ဘက်ကယူဆပါတယ်ဟုတ်ကဲ့နောက်ဥပဒေပိုင်းနဲ့ပတ်သက်ရင် U Aung Thein ဥအောင်သင်ကဥပဒေပြင်ဆင်ပြောက်ဆိုတာရူလော့ဖ်လော်တရားဥပဒေစုံမွေးရေးဟာသိအရေးကြီးတဲ့ကိစ္စလို့ပြောပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာဒီစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေမှာကကျန်တဲ့ကိစ္စတွေမှာလည်းတရားလက်လို့ဥပဒေမဲ့ဖြစ်နေတဲ့ကိစ္စတွေအများကြီးရှိလို့ပြောပါတယ်ဆိုတော့တရားဥပဒေစုံမွေးရေးအဖွဲ့ပါညာလဲသူတို့လှုပ်ထားရဲဆိုတာတွေ့ရပါတယ်ဘလောက်တိုးတက်လာပြီလို့ထင်ပါလဲခင်ဗျာအခုသမ္မတဥပဒေစ
ta thana san ya tor tor mya mya taya yong ni ma ga ba thana san ya tor tor mya mya ma le agri de ya kin shin ne so ra ma shi da law ba be ba phit le so di ni jano ro ye di aso wa hla ta win shi ye win yi thana ri ko nai ga tor ye pai sai mu thaut tha ri ba law shi le so wa pi pi ko pun le min da so tor jinyaw implant win le ni le so wa jano ti ya ba le so ai ha Any how general Matinchonine, the rule under table, look you make his area, but out dangers of your room. El General Shimaga, old Dandia Sinelevia. Through a little Anavine crooning upon a Luchandaria, the Zula Garo, Imadango, Muji Apien, Muji Portuewa Birobody. Any hardy journey, we pump one Muria, to Zaza Pinija, Madame de Sari. ပေးပြီးတော့လုံနေကြတယ်ဆိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ဟုတ်ကဲ့ချမ်းသာကြွားမှုတော့အာနာဟောပါဟုတ်ကဲ့သူကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဦးအောင်လေးကျေးဇူးပါခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ညီမတို့ရင်းနဲ့နိုင်ငံတကာကနောက်ဆုံးရသတင်းတွေကို So my cousins and I, we went on a hiking trip and we
walked and hiked and had so much fun. This season, ma ro jemo ne jemo e dwin kwe ni ma le de ya taung tat de taung tat ni bi ya kha chyo jemo lo wa yi ni de pyo ni de di di ni taung tat de zagalon ni ne ne le chin cha ya aw no We climbed up the mountain and now we're walking down the mountain. So let's practice some of the vocabulary words for hiking. Which is the shortest route? Belang atozon le. Belang mimie dayamale. How high is the climb? Belang mimie dayamale. How high is the climb? Today we're hiking on the mountain, and hiking is one form of exercise. Dinayara jemone jemoe dwingwe nima lidia taung tata lejingan demyo babe. It is one form of exercise. And di taung maara California nyelo yare, it's so beautiful. Te kaunabe, te hlarabe. Jiang. Nima lidina yampianina. I'm fighting with my sisters on which roads to take. Nimalidi ne belango yuam le yampianida. Throale di lango matwajeu, jemoa, nautalango dwajine. Are there any road signs? La amat ata shila. Belanle, which way should we go? Belango dwamle. Which way should we go? Which way should we go? Di langa mamambutene. I don't think that this is the right way, but my cousins think this is the right way. Jimoe, nima lidia do tina di lango dwa mere, dime jimoa do matimbabu, di lam mamambu. We're lost. Lampiao dwabi, we are lost. Lampiao dwabi. So we have to turn back. Ero, pianleame. So we have to turn back. Ero, pianleame. Golampiabime. I'm just going to find the road. I'm just going to show them where to go. Gobe, jimube lampiabime. Dime, dilangale, bella wilametibu. But I don't know how far our destination is. I don't know how far is it to get there. Gole bella wele matibu. We climb up such a long way and we really enjoy the view. Di amyemyen taung tabie kajo yua ledeo miyade. Arale e chanabe. Piore tinge jine ne twara. Piore nima lede ne twara. Di vacation ma, di kize ma, pyo laita. I'm having so much fun on this vacation. VOA American တန်ရဲ့ radio နဲ့ရုပ်သံတင်ဆက်မှုတွေကို VOA မြန်မာ Facebook အစာမျက်နှာမှာထပ်ဆင်ဖော်ပြပေးထားပါ Twitter အစာမျက်နှာမှာတော့ VOA Burmese ဆိုပြီးတော့ချိန်ဆက်လို့ရပါတယ်ရှင်YouTube စာမျက်နှာမှာလည်း VOA ရုပ်မြင်သံကြားအစီအစဉ်တွေကိုကြည့်ရှုနိုင်ကြပါတယ်ကဲအမှုပညာရှင်တွေနဲ့ထင်ပေါ်ကျော်ကြားသူတွေရဲ့အကြောင်းအလှည့်ပေးကြပါအောင်ဆိုကိုသိန်းထောက်ကြီးဟုတ်ကဲ့မဆင်းမြတ်မှုကြီးဒီအကြောင်းကိုတော့ကိုစောဝင်းလိုင်ကတက်တန်အောင်သတင်းလောအစီအစဉ်မှာပြောပြပေးပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာပြင်သစ်နိုင်ငံမှာအလွန်အကျွံပိန်လွန်းတဲ့ model တွေmodel လုတ်ခွင်တားမြစ်ပြီးအဲ့ဒီလိုပိန်လွန်းတဲ့သူတွေကိုငားပေးတဲ့ agency တွေကိုပါဒဏ်ရိုက်တာထောင်ချတာတွေအထီလုပ်နိုင်မဲ့ဥပဒေသစ်ကိုပြင်သစ်အောက်လွှတ်တော်ကမတ်လ3ရက်နေ့မှာအတည်ပြုပြဋ္ဌာန်းလိုက်ပါတယ်အခြေတည်ငင်းခုံဆွေးနွေးပြီးမှအတည်ပြုလိုက်နိုင်တဲ့အဲ့ဒီဥပဒေဟာဒီ model လုတ်ငန်းမှာနိုင်ငံသား model တွေအသာစီးရသွားစေမဲ့ဥပဒေမျိုးဖြစ်တယ်လို့ကန့်ကွက်သူတွေကပြောပါတယ်အဲ့ဒီလိုအလွန်ကြုံပိန်သွားတဲ့ model တွေကို agency တွေကမငားခင်သူတို့ဟာအာဟာရချို့တဲ့နေသလားကျမကြီးကောင်းမွန်မှုရှိရလားဆိုတာတွေကို
Yin Sisi Bima, Morin Loquin Shimelo, Eddie Ubri Jango Sardin, Sotin Dungare, Socialist Party, Lotoma, Olivier Veranga Piovare. Di Ubriha, Tamara Francois Olan, Asuya, Taukamune, Anorisia Locore, Asama Sajine, say Yoga, go, Dapiapo, Dread Luxon Nimue, Deserted it up in a Kulo Ubri di Piatanian Pibare. Kamajo Happy the Chingo, Tisugare, Farrell Williams, ha. Niyomyo Madam Tuso Piarai Ma, Ibila Diani Ga Jembare, Tuye Piong Yo Tu Pumwego Deo Kebare, Tu Nene Pondu Piong Yo Tu Go, Tuyame Ye Dre Yin Kumbi, Soyen Taylor Mirelo, Eddie Pondu Piong Yo Tu Go Madrigema, Asura Faraga Piobare, Piong Yo Tu Goro, Tugo Luti Miare Ponzan Tang Tulo Tara Piobare, Eddie Pongaro, Grammy Supe Maronga, Tu Chinso Rechema, Sangare Oto Uchungo, Sound Happy, The Jacket and Nigole would be Tara Piobare. Piang Yo Tu Pulo B Piata Sisingo Tony ne Janet Bimele, a chain chaji mate and yara miare adre, Pimanelu, a sort of Faraga Piobare. The Chin Yesia Tolo to a sort of Fareha, Justin Timberlake, Robin Thick Sare, Nameji a sort of Toromia Adrele, did the Chinego Tolo big to Chibare. Kamajo Rocky Dapinashin, Carlos Santanaha, 2 years Zati, Mexico Nangango Piantabi, Pieta Devo, Malana Sessia Nega, Tika, Chobi, Piatagare, Gita Pinashin, Miazuga, Gita Tika Muma, a drunken zone Pogolo, Tamakantare, Carlos Santanaha, Gita Logago Yalara, Nippon Haze, Jolareti, 2 years Santana Apueha, Almienzo, Tika, Chobi Niroma Pipare, 2 years Gita Tantasha, Quibon, Tantejo, Young Chagaya B, Grammy Gita Tuchunsu, Segu Opa Awin. Latin Grammy suit Dong Jane Pin, Rock and Roll Hall of Fame Lo Corre, Omin Jojare Gita Pina Shinego, Thema Pu, Matantin Tare, Siawin Pokule Pipale, Santana Ne Tuya Gita Apueha, Chakabajo Gita Apueji to Quepite, Rolling Stone Lobe, the Tonguya Chose Gunetiga Salu, Sezuni Dine, Sezuni Dima, Take Down the Chin Sebo, Dima Pare, Did Chinego, Tolo Nine, Apuele Pipale, Carlos Santana Go, Mexico Nanga, Jalisco Pine, Outland Navarro Mioma, Tanguya Lizard Kunakuniga, Mukwaga TV, Tanguya Chosa Kogunega, Woodstock, Gita Pyobi Wema, Bawin, Pyobi get to Lepibare. Harry Potter Yoshin Zaka, Yakuyama, Don't Chagate, Setine, Wasarigo, Pintinang and Paris Mioma, Epila Nayaniga, Piata get a dread, Pintinang and Harry Potter Pieta Lungeri, a chai to Gajabare, Pinti Pieta Diga, Harry Potter Lucore. Mosia Lungele, Changwuso, Sejing Lo, Kawiri Sida de Besio, Sarariba, Bawene, Piawego, Harry Potter, Yoshinema, 2 years Johnny Betanga, P. Til Sangajare, Fred Ne, George Wisley Roga, Quinley Pigajaraba, Piagango Laji Turi Nene, Seyi, Posani, Tempere, Tenango, Dejabune, Mosiari, to a Daluji, P. Til Sangere, Hegri, De Engule, La Lejabu, Pico Tabare. Harry Potter Yoshin Zagarega Pisidigo, Kabatuanga, Mio Bounce Tom Mugo, Lele Piatage BPB, Sininiga Pintinangama, Puni like De Piawegara, Uyoba Taitema, Tatia Mupine, Piata Jinle Pibare. Ibrala Lea, Sinini VOA TV Magazine, and Arad Lau Bavashe. Viewing Yama Divisrilla, Bow, VOA Asha Yumin and Jassi Sinigu, Isha set 7 Jurugani, Nithinya Kornaima season the good in Sabibiro, not a Dinya season the Mibiangi, Jinin Tama Tulum Binibare. VOA TV Magazine season, which is sugar at Jesu Demarishan. Not a call season of Jamiro Sonjauma.